Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Christopher Dizon and Miss Ana Bettina Rivera, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Ignacio Fuyonan and Miss Elena Salvador, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Renato Junior Moseros and Miss Lorna Salvador, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Rolando Junior Ruiz and Miss Mary Ann Therese de la Cruz, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Elmer Junior Arquilado and Miss Richelle Dagpin, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Edsel Jornales and Miss Karen Dones, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Benji Leret and Miss Tricia May Manalili, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Jonathan Abalos and Miss Jessica Maninang, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Jason Arquilado and Miss Stephanie Baraquiel, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Raymundo Junior and Miss Jean Parantar, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Mr. John Jaime Prado and Miss Jasmine Mejias, a manuknangan Manwali, Porac, Pampanga. Makatakda lang kasal king May 15, 2026, a maganap San Isidro Labrador Chapel, Manwali, Porac, Pampanga. Mr. Jasper Velasquez, a manuknangan Maniboog, Porac, Pampanga, at Miss Aiko May Aguaviva, manuknangan Pagadian City, Zamboanga del Sur, makatakdang kasal king June 15, 2026, a maganap Parish of Saint Anthony of Padua, Nasugbu, Batangas. Mr. Jester Neil Paule, a manuknangan San Miguel, Lubao, Pampanga, at Miss Trixie Grace Gintu, manuknangan Maniboog, Paralaya, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king May 23, 2026, a maganap Saint Joseph the Worker Parish, Floridablanca, Pampanga. Mr. Sedi Ilustre, a manuknangan Maniboog, Pasig, Porac, Pampanga, at Miss Jessica Tagpos, manuknangan Tubungan, Iloilo. Makatakdang kasal king May 20, 2026, a maganap Saint Anthony Abbot Parish, Tubungan, Iloilo. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina na ning parokya. Idaun taya pu ing misang iti para king kapasalamatan da ring Balik Loob sa Diyos Community, Circle of Hope Prayers Group Crusade, Filipino Community, South New Jersey, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia Family, Ocampo Family, Benedicto Family, Garcia Family, Dan Concepcion, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family, Jesus Escoto, Laika J. Sanchez and family, Zenaida Quiros, Eddie Rivera and family, Harold Valenzuela and family, Daisy Garcia and family, Gregorio Jr. and Erlinda Santos and family, Mrs. Emerlita Aladin and family, Mrs. Rio de Jesus and family, Mrs. Rhea Pangilinan and family, Cecilia Dakel and family, Erlinda Dakel and family, Irma Dakel and family. Para king special intentions da ri Angela Dizon, Benjamin Dizon, Conrado Jr. Dizon, Dina Dizon, Edgar Dizon, Freddy Dizon, Christine Dizon, Christian Dizon, Mary Rose Dizon, Oliver Rose Dizon, Aiden Paul Dizon, Micah Cassandra and Gabriel Dizon, Eina Micaela Dizon, Noah Patrick Dizon, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana, Fredelin Pantaleon and family. Para king birthday da ri Maria Cristina David Monina Deyang. Para king quick recovery nang Frank Aison. Para king 40 days nang Florencia Lau. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Conchita, Felicissima, Raimundo, George, Christine, Rogelio, Edmond, Elena, Ricardo, Marilu, Ana, Nestor, Avelino, Rodrigo, Sergio, Maria, Manuel, Domingo, Nestor, Delita, Angel, Crispin, Noli, Alvin, Marvin, Allen, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Cristo King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, at ita na pu king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing Ginu sabian na kekatamu king ing sablang kaya, babie na kekatamu. At itamu naman sanang pakibat ing sablang kekatamu, idaun tamu pabalik kaya. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing kekeng mayap a pastul, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing talapagligtas mi. Lunusan mu la king pakalulu mu ring anak a inampun ning lugud mu. Ban king pamanyalpantaya ra kang Kristo, kamtan deng tune katimawan, at ing bie alang anggang pengaku mu karela. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal da ring alagad, ding Helenista, a Hudyung tubo aliwang bansa, at ding Hudyung tubo Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista, king milalaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ding 12, inaus da la mipulung-pulung ding sabla-sablang alagad, at ngara karela, E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral na ning amanu na ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayung akitmuan king Banal a Espiritu at kabiasnan, at ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, Lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula da ring sabla ing mungkahi da ring apostol, inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Banal a Espiritu. Kambe na, pinili ra la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekomberti king reliyun da ring Judio. Linapit la reting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inarap da la reting pitu, timpakanan da la buntuk kareng karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu na ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring pari at tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalim. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalim. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian, kambe ring gitara, panigtigan ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Uling ing amanu ning Ginu mipnung katapatan, at kapanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup pagkaluban na lang pamangan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu Ginu. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau. Dapot pinili na ning Dios at mal ya king arapan na. Lumapit kayu keya ban ikayu man, bilang mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a pari a miyayampang sakripisyung espiritual a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, "Memili kung metung a batung mal, a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk king Zion. At ing ninumang maniwala keya, kapilan man e mipakarine." Iting batung tutu yang maulaga para kekayung maniwala. Dapot para karetang e maniwala, ya ing mismung batung sikwil da ring manalakad bale. Dapot kaybat, ya ing metung a batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, "Iti ya ing batung makatisud kareng tau, iti ing batung mabie a makaragsa karela." Mengatisud la uling e la maniwala king amanu. Iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayung metung kayung laing mepili, pari kayung susuyu king ari, banal a bansa at memalen a pepasubli na ning Dios, pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyari ing miras king Ibpa ku, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu sukat mababalisa, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku, nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban ing magsadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki da kayu. Ban nung nukarin ku, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni balu yu ne, at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa at managyu na iti kekami. Mekibat ya i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? E la menibat kanaku ding amanung sasabian ku kekayu. Gagawa na ning Ibpa atyu banua kanaku ing obra na. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at atyu kanaku ing Ibpa. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ra ding dapat ku. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Anya pung ala pang gadgets, ala pang video games, ne pu. Areng kasing edad ku balu ra ini. Mamialung keng kilwal. Neng kaipin keng pandalan e. Pero sung ating malwalas a mula, keng kong malwalas a mula. La ko man tatalnan, neng kai pu, stick la mu, mag-siyoto na ka. Neng kai goma la mu, mag-Chinese garter no reng babai. Neng kaipin pu, lata ya mu e. Magtumbang preso na ka, ne pu. O reng deng pialung kanita. Neng kai ala ka man tatalnan. Mitatalnanan kayu gamat. Tsaka na ko magkantang, "Biyabe-yabe tamu, ing keka kaku ya, ing kaku keka ya, miyabe-yabe tamu, masaya tamu." Ngana. Makanta ya pin? Stu ya? O, yan. Let me tell, a very simple song na sasabian na, masaya tamu. O ba't masaya tamu? Kasi ing keka, kaku ya, ing kaku, keka ya. Alang kaibutan, alang kabastusan, alang makasarili. E gana-gana, we share in common. Anya pin, bandang tauli, masaya tamu, ne pu. Pero palage ku pu, ining kanta ngeni, kanta ne ning Apung Ginu. Bakit? Kasi, kening ebanghelyu dimdam tamu, ing sablang kaya binye na kekatamu. Ultimu ing Ibpa na, binye na kekatamu, ne pu. At kaybat ing buung bie na, binye ne kekatamu, anyang mate ya't mipaku king krus. Pero, ngeni, keng ebanghelyu, pati bale nang Ibpa na, sasabian na, kayabe tamu. Dakal a kuartu king bale ning Ibpa ku, ngana. Nung e mu makanyan e ku sukat sabian kekayu iti, muna ku kekayu, isadya ke ing lugal, ngana, ban potang datang kayu, masalese ne. At potang nung nukarin ku, ngana, karin kayu naman. Ing kaku kekayu ngan, ngana. Pero ita mu kasi potang kakanta tayu yan, potang ita mu nang magkanta, mamalis ya letra. Ne? Mamanaliwa ya lyrics. Miyabe-yabe tamu, ing keka kaku ya, ing kaku kaku ya mu. E pu menaliwa banda. Pero in reality, neng kai, akakit tamu, makanyan pin. Potang halimbawa, itang pipagalan mu, nang sabian mu, "Uy, pipagalan ku ini, kaku ini," nga mu, ne pu. O, kaya neng kai, king abilidad mu, you were able to acquire so many properties, sabian mu, "Ay, abilidad ku yan," nga mu, nya pin makanyan. O kaya neng kai, sabian mu, "Unya, king kabiasnan ku, nya miras ku kening estadu ku ngeni, nya matas ku kabilyan," nga mu. Kapamu, kapamu, kapamu. Kaninu ibat ing kabiasnan mu? Kaninu ibat ing abilidad mu? Ne pu. Kaninu ibat ing sikanan mu, nya mikakapagalan ka? E mu naman ibat. Kaya, anya ustu ya pu i Apung Nasyu e. Nang sinabi nang Apung Nasyu, "Lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muli kong handog sa iyo." Ing sablang ini ibat keka, nya pin keka ngan ing sablang iti. Kaluguran kung kapatad, ini ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. Anya pin, nung ustu ya i Apung Nasyu ampo ing Ginu kening ebanghelyu, dapat sana ing sabla pagkalub king Apung Ginu at king kaparang tau. Oops, it reminds me of fiesta. Linub ta na pu king Mayu. Baro, isabian mi pin pu nandin, "Ay, karakal a fiesta kanyan," ne pu. Ay, mesamput ko kaku. Deta pung aliwa kening kilwal nandin, pamaririan ku la. Magdala-dala ku ne pu. Ngaku, "Balutin mo ako." Bat na ku Santa Cruz, ngaku. E kipabiesta na ku, dakal na ku daralan, ngaku. E wari pu makanyan ya ing fiesta. Ing keka kaku ya, ing kaku kekayu ngan. Sung fiesta ing kaku kekayu ngan ya, pakabuklat-buklat me ing pasbul sung fiesta. Everybody is welcome. E gana-gana, pwedeng lungub, pwedeng makipangan, pwede kayu misisitsita na kayu mu kabang mamangan na la, ninu reta? Kanla bisita reta, ngara. Bandang tauli alang makabisita kaya, kabud nya linub. Pero, open ya pa murin, ne pu. Potang miglutu ka, halimbawa, lakwas nyang minunang panaun, manyese ka pang kaye, ne pu. Nanu? Bastus lang talaga rin. E ku ne sasabian, sabian ne pa. At potang meragul ya, pipagalan me pamanuang wewe, ngara pin. Kaybat misan ya paten. At pakan me ngan, e gana-gana lang tatagan. Bagin yang do, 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 ampon do. Ne? Menu? Do. Asa? Do. Embuti? Do. Estupa? Do. O, ila, do, do, do riyan. O, re, de kekatang tau. Potang makakabit na, halimbawa, keng buffet table, makakabit na ngan, makayapag. Mangan na kayu, nga mu kareng bisita, ne pu. Atin wari kekayu, kaybat nang miglutung do, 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 do. Lininis ne ing ref. Kaybat selaksak na ngan keng ref ing egana-ganang do, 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 do. Tsaka na sinabi keng sarili na, "Ay, salamat. Pabulan kakanan ku ini," nga mu. E ka sumasuya, ne pu. Egana-ganang linutu mu, papakan para kareng egana-gana. E pu makanyan. Pota waring mamangan no reng bisita mu, sabian, "Pakapangan yu." Pangakabal na pa mu ning babi ngeni, nga mu. Ta makapangan la. Ali la, ne pu. O kaya kabang sasakyu ditang metung a yan, kakapara ning leche flan. Kapit na, kingwa na. At kaybat ing fruit salad, Diyos ko, migmiyamas-amas ya. Sabian mu wari kaya, "Ay, akapara na, sige, tong pakapangan mu." E la pa man dintang ding menilakad yan, nga mu. Ginu ko, ta makapangan ya. Egana-gana, papakan, egana-gana, para karela. Ing kaipin, pati retang ala na, kayabe pa keng fiesta. Tanga mu naman tang syaro, ne pu, padala ka pa karetang aliwa. Lalu na nung i kumari mu, sabian na keka, "Mare, nyaman ing kari-kari mu," ngana. Ay, paborito nang pari mu ini, e me katuki, ngana keka. Balu mu rin buri mung sabian kanta. Pati ya, isyaron mu ne. Kaluguran kung kapatad, o ini nga manwa ning Apung Ginu, ugali yang fiesta ing Ginu. Ing sablang kaya kekatamu, ne pu. Nya pin itamu man sana, ing sablang kekatamu, miras kaya. Kapamilatan na ning pamidake karing aliwa. Uling ing Ginu ya ing dalan papunta karin. At ing paralan na, egana-gana, babie at daraun king Apung Ginu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu ing pangasubling mie, mangabaldugan bayung pamibie-bie king kasalpantayanan at kapanaligan king maragul nang pakalulu ampon lugud. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangayalipan da Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangayalipan king kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu. Ban kanita kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ba nang apakilala karelang Kristo. King ing kasakitan ampong pamailasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting parokya nang San Ignacio, ban ing Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu. at papanatilian na katamung makayagum king lugud na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, king binyag dinabas kami king kamatayan a espiritual kambe mu, at sinubling miuman king panibayung bie. King kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asaupan da ka sanang tumipun king metung ketawan king kayarian mu, ban kanita ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, king kapamilatan ning pamakiabe mi king pangadaun na niting banal a sakripisyu, papalyarian mu kaming mirakayanan king kadiosan mu. Ing katutuan a kilala mi keka, mipatutuan ya sana karing aliwa king mayap ming panugali. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ya ing dalan a kekami tataid papunta keka. Ya ing katutuan a kekami bukud mung makiabe katimawan, ya ing bie a kekami mangat mung tula. Inya, O Ibpa, pasalamatan da ka pauli ning kekang lugud kapamilatan nang Jesucristong pakamalan mung Anak. Layun pakiabe mi ing kekeng siwala karing sablang anghel, ban idalit ing kekang ligaya, layun ipasiag ing kekang kabanalan, nya ngaming ngan pupuri. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran na ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Ini ngeni king kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispu mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kesiming amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa sasagan king bie alang angga. Amen. Soul of Christ. sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, manatili kang mamantabe king balayan mu at sablang milauk karing banal a misteryu mu, manatili la sanang mibabayu pamibiebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.